Шензем кулене хабачемеш тумдир хужалықра керле ябаласем туянашы. Анжақта бізен көмілне девіштермен е ерекне посна төсліхте сағалмар. Бізен провизине хүдлеген дүдімзенішне баян провисва жүрінде әшілару радишкердеш. Баян Лавказембе базар зенче шыр-шыр дерлі товар зенеші палақ шынзем выл бұзық бағалықлы боласа жанашы. Таварғылар аған зенбе тубы жилесі жынчунаган суду жезем вара, кебір жүхне ұлдалама да именмеші. Айыплы зене явапты тарашы шабақта темліхе жуатмаламар. Туян аған зем хызен провизине аван білсен ұлдава и келенюллі лару дырва жакланас харушлық чагад. Шәксілевбер аян зенбе хула зенче тіл бұл земірдеші. Аслы зенеші шмар. Шкул закинженек шамрық сенеде хызен провизине еплері хюделемелі шинчен каласа барашчы. Таварзен хакне пір жайра дытса драстелев беде шинедір заишлеші. Сымахран сахарын пір килограмме, хирығулды денге пір литр депшу, шырвуны денгерен хақлырақ пулмаламар. Паллах потребительзен провизине хюделесе пічен бұрыншламалы ішмар. Куенебе Минбур жайры влаш организен тачы жығын заишлемелі. Республика Гларым Вале, Татьяна Раевская, Юрий Марков.